Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Mateus. Na'i, glória ba Ita. Iha loron hirak ne'ebá, to'o tiha rai Cesareia Filipe nian, Jesus husu ba nia eskolante sira: Ema sira dehan Oan-Mane ne'e sé loos? Sira hatán: Balu dehan katak nia mak João Batista, seluk katak Elias, seluk fali katak Jeremias ka profeta ruma. Jesus dehan ba sira: Imi fali, imi dehan ha'u sé? Simão simu hodi dehan: Ita-Boot mak Kristu, Maromak moris nia Oan. Jesus hatán ba nia: Ksolok ba ó, Simão, Jonas nia oan. Basá la'ós isin ka raan mak hatudu buat ne'e ba ó, maibé ha'u Aman ne'ebé iha lalehan. Ha'u dehan fali ba ó, ó Pedro, no iha fatuk ne'e nia leten, ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu nia odamatan sira sei labele halo buat ida hasoru nia. Ha'u sei fó xave reinu lalehan nian ba ó, buat ne'ebé ó futu iha rai, sei futu mós iha lalehan, no buat ne'ebé ó kore iha rai, sei kore mós iha lalehan. Hafoin nia haruka nia eskolante sira atu labele dehan ba ema ida katak nia mak Kristu. Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i Ita. Maun-alin, biin-feton no haree-na'in televizaun STL nian ne'ebé namkari iha fatin-fatin mak Kristu hadomi. Ha'u-nia loron ksolok no kmanek ba imi hotu. Ohin ita reflete hamutuk kona-ba kapasidade fiar ema ida-idak nian ne'ebé lori konviksaun ba nia hodi hateten sé mak Kristu. Iha domingu 21 tempu baibain, liturjia ohin konvida ita atu halo autoavaliasaun, atu halo autointrospeksaun. Ita ida-idak haree fila fali mai ita-nia an. Haree fila fali ba fiar ne'ebé ita simu durante ita moris hanesan ema batizadu. Nia progresu ne'e to'o iha ne'ebé? Perante realidade oioin ne'ebé mundu aprezenta mai ita, teknolojia oioin, ideolojia oioin, buat oioin ne'ebé mai falun ita, halo com que ita-nia fiar ne'e buras, ou ita-nia fiar ne'e namlele. Ita-nia fiar ne'e namlaek, iha tendénsia atu ita-nia fiar ne'e mate. Pergunta ne'ebé ohin ita rona iha Evanjellu, Jesus koloka ba nia apóstolu sira, ita bele kategoria ba pontu rua. Primeiru pontu, Jesus husu ba apóstolu sira atu ema sira ne'ebé sira bá haklaken ne'e hatene Jesus ne'e sé. Na realidade, ema sira-ne'e balu hatán katak dehan Jesus ne'e profeta ida, balu dehan Jesus ne'e keta São João Batista, balu dehan fali Jesus ne'e keta Jeremias ida. Ne'e maka resposta ema baibain nian kona-ba Jesus. I Jesus dehan fali iha pontu daruak, be ema dehan ha'u hanesan ne'e, imi fali dehan ha'u ne'e sé? Imi ida loroloron la'o hamutuk ho ha'u, han hamutuk ho ha'u, rona ha'u-nia hanorin sira, rona ha'u-nia haklaken sira. Imi sira ne'ebé fó sasin loloos kona-ba ha'u-nia kura ba ema moras sira. Imi sira-ne'e dehan ha'u ne'e sé? Pedro, hanesan apóstolu nia ulun, xefe dos apóstolos, nia mak hola lia hodi dehan: Ita mak Mesias, Maromak nia Oan. Resposta ne'ebé Pedro hato'o ba kestaun ne'ebé Jesus koloka, tuir ita-nia linguajen karik ita bele dehan kona loos ka lilin hun. I oras ne'e daudaun Jesus hateke ba ita ida-idak, hateke ba ó Ansa, hateke ba ó António, hateke ba ó Lesa, hateke ba ó Domingos, hateke ba ó Arcanjo, hateke ba ó Sisto, hateke mós mai ha'u, pode ser Siku, hateke ba ida-idak Jesus husu: Tuir ó, ha'u ne'e sé? Tuir ita ida-idak Jesus ne'e sé? Ita-nia kapasidade koñesimentu kona-ba Jesus nia nivel to'o iha ne'ebé? Ita-nia kapasidade ida-ne'e mak justifika ita-nia fiar ba Kristu. Maun-alin no biin-feton sira mak Kristu hadomi. Tanbasá ita bele husu? Tanbasá Jesus hakarak hatene kona-ba ita-nia fiar ba Nia? Jesus hakarak ita hotu-hotu to'o iha pontu ida hodi afirma katak Nia de'it mak Mesias, Nia de'it mak Kristu, Maromak moris nia Oan. Hanesan afirmasaun ne'ebé ohin Pedro hato'o ba Nia. Atu to'o iha pontu ida-ne'e, maun-alin sira, la fasil. Dala ida tan la fasil. Karakterístika da konvivénsia ne'ebé apóstolu sira iha ho Nia mak sai garantia no modelu ida ne'ebé ita tenke imita. Hamutuk ho Jesus, la'o ho Nia, rona Nia, haree Nia halo milagre sira, kondisaun sira-ne'e ohin loron igreja estabelese. Igreja oferese atu ita sira ne'ebé fiar-na'in hola parte. Ita ne'ebé fiar-na'in atu bele hatama ita-nia an iha ne'ebá. Sakramentu sira ne'ebé uluk Jesus rasik institui, oras ne'e igreja halo. No ita ida-idak mak tenke hakbesik an ba, atu sakramentu sira ne'ebé sai hun ba grasa, ita bele hetan grasa husi ida-ne'ebá. Liután ida-ne'e São Jerónimo dehan, ita presiza koñese didi'ak Bíblia, atu nune'e ita bele koñese Kristu. Basá ema ne'ebé ignora Bíblia ka Sagrada Eskritura, hanesan mós nia ignora Jesus Kristu rasik. Ita la fiar ba livru ida ne'ebé bele naklees, ida ne'ebé bee kona bele aat, ida ne'ebé bele fohok, ida ne'ebé ahi bele han. Maibé ita fiar ba Maromak nia futar liafuan ne'ebé moris no rohan-laek. Ne'ebé Maromak rasik maka inspira autór sagradu sira hodi hakerek iha Sagrada Eskritura. Atu koñese Jesus Kristu, dalan maka ne'e duni. Atu ita bele to'o iha pontu ida, hodi halo ita fiar an ho konviksaun ne'ebé seguru, hodi afirma katak Jesus Kristu mak Mesias, Maromak moris nia Oan. Esperansa saida mak ita hetan, se ita fiar Jesus hanesan Mesias, Maromak moris nia Oan? Esperansa mak ida-ne'e. Diabu no tentasaun no forsa nakukun nian bele forte to'o iha ne'ebé, nia sei la manán ita. Basá ita la mesak, ita hamutuk ho Kristu Jesus. Ita la mesak, ita hamutuk ho Jesus, ida ne'ebé manán ona forsa demóniu nian, liuhusi vitória da cruz. Ita ida-idak iha esperiénsia. Se ita hasai Jesus husi ita-nia moris, hodi fiar ita-nia an, fiar de'it ba ita-nia forsa atu hasoru diabu, ita lakon. No ita sei la halo buat ida. Dala ida tan, ha'u konvida ita hotu atu haklaken ita-nia koñesimentu kona-ba Jesus ho kondisaun hirak ne'ebé ohin ha'u haktuir iha leten. Atu ita bele fiar de'it katak Jesus mak Mesias, Jesus mak Kristu, Maromak moris nia Oan. Atu Nia de'it mak sai fatuk inan, heli an fatin, hodi ita subar an, hodi ita heli an ba forsa nakukun mundu nian, forsa nakukun diabu nian. Liuliu husik Nia sai ita-nia protetór, sai ita-nia maksoin. Loron ksolok ba imi, Kristu nia domin hamutuk nafatin ho ita. Amen.